Chikwama chodabwitsa cha mphatso. Mawu atsopano. Bwerera. B W E R E R A. Bwerera. Chikwama. K H I K W A M A. Chikwama. Pensulo. P E N S U L O. Pensulo. Buku. B U K U. Buku. Mphatso ali ndi chikwama cha mabuku chodabwitsa. Chimamupasa chilichonse. Aphunzitsi anati, Mphatso, werenga buku lako. Mphatso anapeza buku lake muchikwama. Charity anati, Mphatso, uli ndi pensulo? Mphatso anapeza pensulo muchikwama chake chija. Mayi ake a Mphatso anati, Mphatso, ndikuchokapo. Ika mabuku ako ndi mapensulo mchikwama chako. Mphatso sanayike mabuku ndi mapensulo ake muchikwama chija. Tsiku losatira aphunzitsi anati, "Werenga buku lako." Mphatso anayang'ana muchikwama chake. Munalibe kanthu. Mphatso anati, "Ndilibe buku." Charity anafunsa, "Mphatso, uli ndi pensulo?" Mphatso anayang'ana muchikwama chake. Munalibe kanthu. Mphatso anati, "Ndilibe pensulo." Amayi a Mphatso anabwera. Mphatso anawaonetsa mayi ake chikwama chopanda kanthu chija. Amayi a Mphatso anati, "Tione mawa." Tsiku linalo amayi ake anamupasira Mphatso chikwama chake chija. Munali buku lake ndi pensulo yake. Mphatso anazindikira, "Amayi amandilongezera chikwama changa." Mphatso anawakumbatira mayi ake ndi kunena kuti, "Zikomo pondilongezera chikwama." Mafunso. Funso loyamba. Kodi anamuwuza Mphatso kuti awerenge ndi ndani? Funso lachiwiri. Kodi anapempha kubwereka pensulo kwa Mphatso ndi ndani? Funso lachitatu. Kodi amalongeza chikwama cha Mphatso ndi ndani? Funso lachinayi. Kodi amakulongezerani chikwama ndi ndani?